¿Sabías que en la película del gato con botas, El último deseo, hay una referencia hacia la película La máscara del zorro, ya que durante esta escena podemos ver cómo Kitty Patitas Suaves le hace una limpieza al gato con botas, afeitándolo de oreja a oreja? Lo mismo pasa en la película de La máscara del zorro, solo que esta vez el que se encarga de la limpieza del espadachín es el antiguo zorro, siendo Antonio Banderas el espadachín, quien es el protagonista de la película, el mismo que le da la voz al gato con botas.